Helo, heddiw dan ni'n paratoi ffilm bach ar gyfer semester 2. Yma Mali Sargetin. Thema'r ffilm yw The Moon After. Mae Lisa mewn cariad efo Gittin, mae hi wedi bod yn stocio fe, a mae Gittin mewn cariad. Bach o broblem fan hyn. Da ni newydd adjusto'r gole, a da ni'n mynd i ffilmio y gweddill rhan, efe? Okay. Bant ni, boys. Guys, mae'r sound yn gweithio. Helo? Helo? Na. Clo. Oh, really? No. Ooh, that's looking hard. Hello. Frustration. Mae rhywun siŵr o ffini allan. So na gyd to do it. Tresa.